Waparazzi Wap TV. Yes, my wonderful people, na so the matter be. Distinguished ladies and gentlemen, I'm online international, the way from una number one award-winning ogbonge pidgin Anglophone family entertainment channel, Wapo TV. Na Empire Africa reality TV show wey be say na Empire Africa Entertainment House reality TV show. Let me tell you one thing about Flour Mill of Nigeria, and of course, Golden Penny Food. They have made themselves the biggest brand. In fact, they have occupied all the menu, all the menu of our homes and cafeteria. Yes, and of course, the demand and the consumption by over millions of people in the world. Ladies and gentlemen, if you love Golden Penny Food, make some noise! Una go know when e go happen, na next year, 2025. Anybody wey come meet you, say make you pay one kind money, say na that money go make you enter the house, tell that person say you are a liar. Do you hear me? We no dey collect money from anybody. We no ask any agent to come collect money from you to enter the house. Everything wey we dey do, as long as say you know our page, you know our social media handles, that space there, na there you go know how you go take to go about am when we don ready, because na 2025 this ogbonge thing dey happen. This one wey we dey do now, na him be awareness. Yes, na him be the awareness to let una know say this ogbonge thing dey happen. We don do season 1. Wetin we wan do now na season 2. Carry your Android phone. If you no get, it's understandable. I go give you task wey you go do. But you wey get Android phone, carry am. Open Instagram. As you dey open your Instagram, type @EmpireAfricaTV. Follow am. Like two or three pictures. Then if you get TikTok, I know say no be everybody dey accessible to TikTok. If you get TikTok, abeg, follow am for TikTok too. Then Facebook na Empire. Then you waka small, you come write Africa. You waka small again, you come write TV. Na so e be. So if you don do am, come show moderator your phone. If you no sabi do am, come still show am, because no be everybody get TikTok sabi use am, no be everybody get Instagram sabi use am. Ṣé ẹ ń gbọ́ nǹkan tí mo sọ? So on top that note, these two wonderful winners, na dem be the first people wey go collect gift here. We get our brand ambassador, distinguished ladies and gentlemen, the brand ambassador of Empire Africa Entertainment House reality TV show is none other person. Una dey see am for TikTok. She's sexy, she's talented, she's creative, she's an entrepreneur. Ladies and gentlemen, can we put our hands together for Precious? Máa fún ẹ ní gift. Wá. Máa fún ẹ ní gift. Ah, ah. Ó máa ń tí rí. Ó mọ̀ rí. Ó mọ̀ rí. Ó máa rí lórí TikTok. Ah, ṣé ẹ̀yin náà wà lórí TikTok? Kí lorúkọ yín? David, òun lè jẹ́ ní TikTok. Bọ̀bọ̀ yorí ẹ wà bẹ́ẹ̀ pàdé mi tó ṣọ̀. Ọ̀yá, dúró bẹ́ẹ̀, dúró bẹ́ẹ̀. Wàá gba gift. Ọ̀yá, shake, shake, Precious. Shake, shake, shake. Orí ẹ wà bẹ́ẹ̀. So, Precious, you go just greet your people, and then we go go to the next thing. Congratulations as the ambassador of Empire. God bless you. Abeg, make una clap for Precious. E no easy. Call am Madam Giveaway. Say Madam Dash Dash. Oya, make una clap for her. So you go present to them. Yes, that's our mama. Mommy, dem dey give you this thing o. First and foremost, wetin you go tell to talk to Empire? Na thank you. You say Empire. Empire, na thank you. God go continue to dey bless una. you too. Thank you. Your family no go burn o. Amen. Now you go come talk say Empire impact your world. Oya. Empire impact your world. Talk am again. Empire impact your world. You sef as you collect this ogbonge gift from our brand ambassador wey be Precious Fruit Girl, go use am impact your family and your neighbors dem o. No chop alone o. Thank you. This thing no be exercise book dey inside o. So make una no think say na joke. If you never carry your Android phone, go carry am. See am. See am. Wetin be this? Noodles. Golden Penny noodles. Wetin be this? See am. This one na Golden Penny bites. Chin chin. You see am? You see am? Wetin be this? Na the Amazing Day. You see am? Wetin be this? Golden Penny semovita. See am, another one. The one I know say. Wetin be this? Thank you. How you feel? I'm feeling good. Wetin you dey tell Empire? Empire, enlarge your world. Thank you. Wetin you dey tell Golden Penny Food? Golden Penny, you are good to go. Thank you. You go now talk say Empire impact your world. Empire impact your world. More blessing to Empire. Golden Penny. More blessing too. Na biggest fan of WAP TV be this. Omonla, Akpan and Uduma and the rest. Akpan Oduma, Akpan. Oduma get sense. Yes. Akpan, na him dey mumu. Na him dey mumu. I dey follow dem 24/7. I'm a content creator. I do skits. Wow. But I never blow. You go blow. I still dey come up. You go blow. Amen. You hear? Amen. You know say if you dey watch WAP TV, you go see where we dey show I've got talent. I get talent. I get talent. You go see number wey you go use send your own content. Dem go come show am. No wahala. You understand? No wahala. So wetin you go tell Empire for this ogbonge thing wey dey come give back to the society? That one na too much excitement. I dey happy like this because be like say food don come o. I know how food take dey for this country now. Person wey give you food give you life. So as I get food like this, Empire, I really appreciate you people. 100%. Oga, come. Everybody is a winner. The only place where you go compete na to join us for our reality TV show. Yes, you get talent, you get business acumen, come put am together. Make you for win 60 million naira. And e sabi born. Check time. Like Omola, my partner say, we no dey collect money. Money. E sabi born. Because you perform, we love talent. If we impact you, we impact the world. Empire Africa Entertainment House, proudly sponsored by Golden Penny Foods, Flour Mill of Nigeria PLC. They wan give you double portion, double because of say you perform, double because of say you perform. Make some noise for Empire Africa. Two, please, sir. Now, you see this two wey they give you, you hold am. You hold am. Now, comot one. Comot. You go carry one, share people wey dey your mind. Oya, share more, dey see. Share from your mind. Go back, go. Omo, you sabi sing o. Thank you, sir. You sabi rap o. I'm a rap artist. Wetin you go tell Empire for this ogbonge opportunity and this gift? I'm very grateful. Thanks to them. They encourage me today. I'm very, very grateful. So I can say square to Empire. Wetin you dey tell Empire for this ogbonge gift? Empire, today we appreciate you. This is the first time I knew about you people. You know, we appreciate you because you are, you know, impacting people, helping the poor ones in here. So in this low middle class here, you helping. So we appreciate this impact. So as you impact, we love you. We say thanks to you. Wetin you dey tell Golden Penny Food? Thank you, thank you, thank you, thank you. I'm very, very grateful. That's So Golden Penny, we used to eat your semo and all these things, spaghetti, we love it, and it tastes good. So keep on producing more and more for the society. We love that. Is he, is she Golden Penny? Is he Empire? All right, thank you. Congratulations. Thank you. Is the winner! Is the winner! On behalf of Empire Africa Entertainment House, is the winner! Madam, between Golden Penny Foods and 500 naira, which one do you want? You say what? I make it 1,000. Golden Penny, 'cause I know how much it costs. Oh God, she touches my heart. I'm gonna say, oh. On behalf of Empire Africa Entertainment, is she the winner? How you dey, my sister? Fine, sir. So how you feel today? Say you come to exercise your body and you also carry go gift from Empire wey be say na Golden Penny Foods. Na dem be the official sponsor of the reality TV show wey dey come up in 2025. I feel good. Wetin you dey tell Empire? Thank you so much. Thank you. Wetin you dey tell Golden Penny Food? Thank you so much. God will continue to help you. Abeg, make una clap for this woman. Boss, impact wetin? Impact wetin? Impact wetin? Impact wetin? What? Empire impact wetin? Okay, give it, give it. Wait, wait. Thank you. On behalf of Empire Africa Entertainment House Reality TV Show Season 2 Impact Your World, sponsored by Golden Penny Foods. They say I should give you two bags. Golden Penny and Achieving Greatness. Na dem be the official sponsor, and they are giving you this thing. Oh, my brother, you said you are 5 years old. Oh, God will help you and your parents. Are you his brother? It's over your family don come. Say Empire impact your world. Thank you. Put your agege bread down. Do you know why I called Alhaja to come out? Do you know why? Do you know she sells bread, abi? Open up, give me that, give me the part of your bread spread. You see it? Do you see what she's using? She's using original Golden Penny spread. That is the reason why we are going to give her Golden Penny product. My dear, keep sewing high and keep using Golden Penny spread, okay? God bless you. Wá fún mi lágége bread o. Tó bá fi fún ẹ ní everything Golden Penny, wá fún mi lágége bread o. Tó gbà, tó gbà, tó gbà. So, hey! No be one, no be two, no be one, no be two, no be one, no be two. Na three pack, three pack. Hey! Alhaja, wetin be your name? You say? Fisayo, you be expect wetin happen today? Ṣé o mọ̀ pé bí ó ṣe máa jáde léni pé àwọn Golden Penny àti Empire Africa Entertainment House Reality TV show, ṣé o mọ̀ pé wọ́n á fún ẹ lẹ́bùn ẹ? O mọ̀ àbí? Kọ̀tẹ̀pà tó ń jáde, ọṣẹ wo ló lẹ fi wẹ̀? Mi ní pé ká porúkọ ọṣẹ dúdú àbí ọṣẹ pupa àbí ọṣẹ funfun. Ọṣẹ funfun lẹ fi wẹ̀. Wow. So, my dear, on behalf of Empire Africa Entertainment House Reality TV Show Season 2 Impact Your World, sponsored by Golden Penny Foods and Achieving Greatness. They say make we impact you with. Why are you happy? We still dey on top the matter. We come to give it back to the society. And you know say na wetin Empire Africa Entertainment House reality TV show, season 2, 2025, Impact Your World, na wetin dem dey for. And this na their brand ambassador. That is the brand ambassador of Empire. How you dey, ma? I'm fine. How the enjoyment dey go? It's going well, oh. We're happy. And today, na you be the brand ambassador of Empire. Exactly. How you feel? I feel happy. So wetin you go talk about wetin dey happen? The activity today is going very well. At least Empire Reality TV show is a reality TV show that impacts your world in your lifestyle entertainment industry. And as you can see, everything is going well today, and we all are happy, and we like what is happening today. You get wetin I been see you do on top social media, where you been dey tell them about the reality TV show season 2, and you also let them know say nobody dey collect money from anybody. Yes, yes. Guys, registration is not on yet. All you need to do now is follow them on all social media platforms so that you will get notified when registration kicks. Please, if anybody use Empire name, open page, tell you say, come and pay so so amount to join, it's a scam o. Empire no dey accept frauding. In fact, Empire gives back to the society. They do a lot of things for the youth. So do not let anybody scam you, please. As we dey do today, wetin you dey tell Flour Mills Nigeria, the producers of Golden Penny food, wetin you dey tell them for say dem be sponsor for this ogbonge reality TV show? I will say a very big thank you to you guys. You guys did a great job. I mean, it's not easy, but all thanks to God, and may God continue to bless you guys in whatever you do. I love you guys. Amen. We love you too. Now, me and you go shout am. Empire, impact your world. Let's go. One, two, three, go. Empire, impact your world. 60 days. You fit dey 60 days? Yes. For inside the house? Yes. Because of 60 million naira? Yes. Until you win am? Yes. You no go comot? Yes. 60 days? 60 days. Thank you. 30 days. 30 days? Yes. You go fit stay 30 days? Yes. To win that 60 million? Yes, now. Without your phone? Yes. Without the TV? Yes. Without social media? Yes. Thank you very much. 2 weeks. 2 weeks? Yes. Na you go stay? Yes. Maybe I'll say for a week. Because I'll say a week. A week. Because social media is my life. Social media is my life. You fit just dey without phone for 1 week. I fit do that one. But if e pass like that, you no fit. I no fit do because social media. Because I dey see say I dey go back. If I no dey online, e dey do me as if I dey go back. E dey do me say my life dey go back, no dey go front. I fit stay like 100 years. You fit stay like 100 years. You wey be TikToker without phone o. Okay, no phone. No phone. No TV. No social media. 2 to 3 months is fine. 2 to 3 months. Yes. As long as the media wants now, as long as they want, so far it's going to bring out good things inside us. So I'm ready to stay with them as long as, as long as they want. As long as they want. Yeah, I can stay as long as it takes, you know, because I go. How long? Like how long? I can stay like 3 months, you know. 3 months. I can stay 1 year too. You can stay 1 year too. Yeah, without television. And phone. Without phone. And social media. Yeah, I tested it before. Because of 60 million. I can do that. Let's say for 1 month. For 1 month. Yes. You fit stay. Yes. Without phone, no. Yes. Without watching TV. Yes. Without social media. Yes. Make I kukuma stay 6 months, no wahala. 6 months. No wahala. Na you. No wahala. For the 60 million. No, yeah, no wahala. No phone. No. Ah, wait. No social media. I go make phone dey one side. All right, my beautiful, loving people, una see wetin we come do for this wonderful place. Na Empire Africa Entertainment House reality TV show season 2 and na 2025. Na him this matter go happen. But this one na just the awareness to tell una say Empire Africa Entertainment House reality TV show dey come on board. And distinguished ladies and gentlemen, we come for a road show today, and na market we enter, where we come to impact the people because Empire na impact your world. E come give people gift wey be say na Golden Penny Foods, na dem be the official sponsor. And Golden Penny Food, una know say na Flour Mills Nigeria Limited. Na dem be the maker of Golden Penny Food. So, distinguished ladies and gentlemen, entertainment good, jollyment good, infotainment good, edutainment good. Anywhere wey things good, na there una go see the number one award-winning ogbonge Pidgin Anglophone family entertainment channel, Owapo TV. Remember, no tribalism, no discrimination. One Nigeria, one world, na him we be. Make we dey carry peace and unity dey waka up and down. Love your neighbors yourself and help one another. This wonderful country and world go dey sweet dey go. Omo Online International, Wapo TV. Yes. So, and na so, the way wey I take come, na the way wey I go take go. So, my beautiful loving people. So, the brand ambassador, all of us dey go together. Sorry, sorry. So, na so the matter take be. You know say na moving truck, na him I take to come. So, na this same moving truck, na him go carry me go back to my office. So, remember, impact the world. Because Empire dey impact the world. Empire Africa Entertainment House reality TV show season 2 wey dey happen 2025. Na awareness we dey do. Na road show we come. We don finish for today. Enjoy yourself.